Alhamdulillah lempah mo tampi hai dengku bo hati nyo katro apa dakalon apa kenteng hayu bukon li lage anu SD damat barota Jalan di Sabang Bangau megah pulau wilayah Aceh ujung Sumatera Nyo acara Sabang Perdi cukup beres seniman Aceh keno Bangau dijak bergaya Engku madiaus Bangau cukup beres menyamu cukeh ngambang Rusli Arabika kada jauh belang teadro daru tebuk-tebuk patolang kaca tupu nekalan pang Rusli badan lupi jual kau hidung tirul lagi India on baku mugulong-gulong jeong gurutong mu buta-buta di bamuronya dilawat di panggung narakalong yang tumbun Tengku Maria Gaya hai bunuh dekun pulain Dalu Bala di Banda Aceh nalam paku ramai urung dua tuhangan muda di apa kan telawenya gabuak gedong ngang geduk leh pua gemita telon kalan gu calu bak gedong geduk mita mati dada menyoba rokon dengan nyalam tuju lupa gabuak mu blek mata balak Tajau Sabang Bangau Putro Ibu Kanjet li kalau Tajau Sabang Bangau Putro Putro Iboy Ya tu Ibu punya hana Putro Ibu kalau Putro Tajau Sabang benar Dengar apa? dengar Ya lau cara Tak Jepuan Je. Kau kerana je Aku nak kaju. Tajau Bupah nak bupah. Jina Kukun Kaju. Pajang Kukun Yang Jina je. Jina kaju. Yang bupah makalah kesenian. Om ngayon Kakak laju. Mana Ya, nu air dah. Golong Golong. Tapi kajet Kakak. Pala aku bidung Kak. Yang hobi barasa 7 hilawan 7. Mu bacut aku mundur karena ikut tembok Pak Madia Okey Pak. memang Sabangnya beda dengan kabupaten atau kota-kota lain Beda je PHI kapai. PHI kapai. Munyo tajak ubirian dah hana mabuk. Ya. Tajak kena mabuk. tapi tuju awal dia kapai hana bobo wate tro kada kalau jauh ini mami tuju boleh lu rayu dah ya Kontrol.ไม่อยากเลี้ยวหันดาสุกา Cukup tanah he tengku Nyau haba lucu kepada apa Bak barota ganyan gunung kulu Nyan paltu karut ulua Bunu patelon wahe tengku Nyau paltu ba apa gena Munyau lain wahe bapak ule botak ban boh toman India Ku semangat ramah negeri po di dalam negro bermacam cara. Hai bama dia baik macam nerampo munyo ku tampo teglang ane mata. Kepune kala Rusli Arabika atau apa kete memacam bago. Urung te uco lagi ni walaupun palsu bang han pu nerampo ne kala kedro pakiban gaya.